Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар! Иҳаҩсуа 2015 шықәса аиҭакрақәеи аихьӡара ҿыцқәеи ирышықәсан. Уи аганахьала иҟаҵоуп агәыӷра ҳазҭаша раԥхьатәи ашьаҿақәа. Аиҭакрақәа уаҩы ибартә иҟоуп аконституциатә реформақәа рымҩаԥгараҿы, аусӡбаратә система аԥсахраҿы, иара убас маҷ-маҷ акәзаргьы, аус бзиақәа аалыршоуп ауаа рсоциалтә-економикатә бзазара аиӷьтәраҿы. Етап-етапла аизырҳара ҳаҿуп абиуџьеттә усбарҭақәа рҟны аус зуа руалафахәқәа. Сынтәа зегь раԥхьаӡа акәны иҳалҳаршеит аҩныҵҟатәи арезервқәа рыла ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа жәпакы рыӡбара. Ҩынтә рыла иазырҳахоит ҳазҭало ашықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет аҿы ҳтәыла ахала иарҳауа ахашәалахәы. Лабҿаба уаҩы иибаша аихьӡарақәа аарԥшуп абанктә системаҿы, агәабзиарахьчара аус аҿы, атуризм, аспорт, амилаҭтә культура, аҿар рыбзазараҿы уҳәа акырџьара. Иааиуа ашықәсазы иҵегьы игәацараҳкырц хықәкыс иҳамоуп аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара апроблемақәа. Иара убас азҿлымҳара агымхароуп аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадара. Акырӡа амҽхак арҭбааит Нхыҵ Кавкази ҳареи ҳаизыҟазаашьа. Аҵак ҷыда шамаз иаанхоит Урыстәылеи ҳареи ганрацәала ҳусеицура. Уи еилҵшәаны ҳаԥхьаҟа иаҳагьы иӷәӷәахоит Аԥсны ашәарҭадара зықәгылоу ауасхыр. Уаҩы ибартә, иаҳартә иҟоуп ацәгьаурақәа ирҿагыланы ақәԥараҿы хьаҵра шыҟам. Агәрагара сымоуп, иааиуа ашықәсазы ҳусқәа акырӡа ишеиӷьхо, ареформақәа рымҩаԥгараҿ алҵшәақәагьы ишрызҳауа. Абарҭқәа зегьы рҿы ҳара ҳгәыӷрақәа здаҳҳәало ҳажәлар роуп. Урҭ реилкаара, рԥышәа, реизыразра, раӡкра ауп. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ҳабацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало 2016-тәи ашықәс. Иҟалааит уи аиааира ҿыцқәа ирышықәсны. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, анасыԥ, ашықәс нҵыра ду, аныҳәатә гәалаҟара бзиа. Дорогие соотечественники, пройдёт несколько минут, и мы вместе встретим новый 2016 год. Уходящий год нельзя назвать безоблачным. Он был полон важных событий в жизни Абхазии и всего мира, который переживает глубокие кризисы и конфликты. К сожалению, это сказывается и на нашей стране. Однако, несмотря на все трудности, мы смогли обеспечить политическую и экономическую стабильность. Впервые за многие годы исполнительная власть в тесном взаимодействии с парламентом и представителями нашего общества приступила к осуществлению программ развития. Нами налажены перспективные контакты с различными регионами России, представителями бизнес-структур, которые создают условия для привлечения инвестиций в нашу экономику. 2015 год показал, что в Абхазии открываются новые возможности в сферах туризма и сельского хозяйства. Мы должны принять меры, чтобы эта благоприятная ситуация дала серьёзный эффект для нашей экономики. Особое внимание руководством Абхазии будет уделяться решению социальных проблем, таких как увеличение пенсий и зарплат бюджетникам, повышение качества медицины и образования. В этих и иных вопросах мы пользуемся всесторонней поддержкой нашего стратегического союзника России. В наступающем году нам предстоит реализовать много общих планов, нацеленных на улучшение жизни нашего народа. Основы для этого уже заложены. В сложных процессах, протекающих в окружающем нас мире, мы должны сделать всё для сохранения нашего государства и приумножения его возможностей. Для этого жизненно необходима сплочённость нашего общества. Все мы граждане одной страны и хотим для неё счастливой судьбы. В Абхазии начались политические и экономические реформы. Убеждён, что вектор нашего движения правильный. Я надеюсь, что шаги руководства Абхазии найдут вашу поддержку и понимание, потому что мы работаем исходя из общенациональных интересов. Только объединив усилия, мы сможем пройти этот непростой исторический этап и построить стабильное и достойное будущее для нашей страны. Вместе у нас всё получится, и Абхазия станет процветающей страной. Дорогие соотечественники, от всей души поздравляю вас с праздником, Пусть Новый год принесёт мир и счастье в каждый дом. Пусть исполнятся все ваши добрые желания. Да хранит Господь наш народ и нашу благословенную Родину. С Новым годом! Ҽаанбзиала!